Agi ang motho tongmani pore ang bijbi to thayai ko phang ano trang ko ano chen da lomni kha mantri office ani location murungi te kaisa tongo tamse bomong kamo tom det bor kai chota gari boi bahok mai turi mai masa buya tau ko lang khupsa balo lida hitra ga trai ya lang ari bomong bichol de bol mo Bharatiya Janata Party BJP party ni kaisa angkai board president kaisa angkai convener tini bong ni leadership tini BJP party ni 61 voter sini tipram 71 voter sini tiprama thawo borok phai hapaiga borok no belai khai khabai khubai lamchogo bong ni nahar mungmoro je borok nukha je BJP party o tongai sini kuno tiprasani hamkrai nuhuliya awon bagino borok tini BJP hai party no borok ya karoi BJP hai party no khitaroi tini sini tipramo thawo hai hapaiga abon bagai sung belai khai sini tipramo thani torof theke te anu torof theke ang borok no sung borok no belai khai hambai te lamsogo kha khayo sung buskani sarlogo tebo sungbai abo hai gobang ma borok no kurungoi tongo je sudu BJP party ya BJP party badebo gobang ma national party ni borok sungbai kurungoi tongo jate borok bo musungo je sini mo Tripura রাজ্য যদি ত্রিপুরা সরকার নির্মাণ থাকে বা যে কোনো অধিকার মানে হেঁকে আবো একমাত্র বুবগ্রানি বদল ন আবো হেঁকে ত্রিপুরা মথা পার্টি আবাগে ন ত্রিপুরা মথা পার্টি ন বরক বেলেগে হামজাগে তিনি সিনি বদল হাই হাপাইকে সিনি আতা Pramotha ayek lokthon Pramotha ayek lokthon Thui ni nai phan ni nai sin mathano tu bunoi Thui nangai phan nangai phan ni nai sin mathano tu bunoi Bubagra ayek lokthon Pramotha ayek lokthon Kita sampai sudah